Pasian in thupha hong pia in ah, i pawlpi ZCC Columbus Pasian in a puzawh kum 7 cin ni lungdam ko ni in ah, hun pha sak ngah kim ciat in ah lungdam mahmah hang. Pawlpi mi teng bek hi lo in ah, Tulsa pan a zong samtang ciauciau, i u i pa, kei a ding ah ka Pu Khual, Pu Khual hehpihna tawh nong ding zo pak liam nopna panin ah. Kum 7 cin lungdam ko ni mah nong lungdampih dia hong leng tautau i kha lum khai. Tham lo in ah, hun khat lai-a ZCC Columbus pawlpi sunga khangno sungin muanhuai mahmah, bawlung la siam, la zong a siam, tangtawngpi, tangtawngpi min liau lo. Ni, ma zong kum 7 cin ni na, hih bangin ah, hong kial pi lem bang. Tua lo, zin khawng khai ang, aw khau, nong kei na tawh. Lungdam mahmah hi. Tuni in ah kum 7 cin lungdam ko ni in ah, a masa in khat le khat thupha pia in ah, nopna om ta hen ci in ah, shalom, sagih vei ci ni, sagih vei. Khat, nih, thum. Shalom. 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 Topa lungdam ung. ZCC Columbus pawlpi kum 7 ciang dong nong tonpih a, lam nong lak tawntung in lungdam thu kong pia hi. Minthanna bang ukzawhna khempeuh Pa nang a tawntung ta hen. Tuni lungdam ko ni na kammal pulak ding ka hih manin, ka muk ka kam ka bei ka ngaihsutnate nangman hong zangin nangma minthanna in hong zang ta in. Jesu min suang kong ki-ap in sang in Pa Pasian. Amen. 2008 kum December 13 ni in ah Zomite Pasian in ah Malaysia panin ah khat khit khat damdam in ah hong puakpuak ciangin nupi papi nungak tangval naungek a sim mi 22 in ah Pasian i hong deihsakna le Pasian i hong lamlahna tawh Zomi Christian Church Columbus pawlpi ci-in ah kipan thei in ah tuni in ah kum 7 a cin ni ahi hi. Kum 7 sung tawntung haksatna zong tam in, i tuahkhak thu zong tam in, i tasem ah le Pasian thupha hong pia in ah Columbus khuasung bek hi loin USA gam sung Zomite i kihelna, makaihna pawlpi tampi takte tawh hong kilawmtatna a kipan kimeltheihna, Pasian thu le leitung thu ah khut kiletkhopna zong tampi tak nei thei ahih manin ah i Topa minthang ta hen. Pasian in thupha hong pia in ah 2010 kumin US gambup Zomi Khawmpi zin kido in 2014 kumin ah US gambup Sia Khawmpi zin kido hi. Kawlgam pan hi ta leh, India pan hi ta leh, leitung mun tuamtuam pan ahi zongin ah, US gambup pan ahi zongin ah, Pasian in ama nasem sia siamahte hong puakin thuhilh ding ahi zong, lungdamna thu tangko ding ahi zongin ah, a hunhun in ah hong puakin ah, bek tham loin lasa siamte ahi zongin ah, thuhilh siamte hong puak zel ahih manin ah, tuma kum 7 sungin ah i phawk, i kiphawk kha kei phial ahi zongin ah, a lamdang takin Pasian in lamto in US gambup ah Zomite i neihsa Pasian i hong piak ahi Kupai biakinnte zong Biakinn a lina a nei ZCC Columbus pawlpi hi hang. Tua hong gualzawhpih biakpa Pasian in minthanna bangna tangtang ta hen. Reverend Doctor David Sum in ah bangmah hi zongin tua biakinn lite sung pan no a mah deih pen ing ci. Bang hang hiam cih leh ka music sang in ah khan kicing lo mah. Tua leh ko zong khan neuneu tam deih lo ka hi ciangin ah khan neuneu tam khol lo. Hall hi sang lian zaw khat hong lam in ah kikhek ni ka cih leh lah tuipi ngal khat le ngal khat bel email kikhak ding kei lo hi thei lo le le ve ci-in ah bangmah hi zongin ah Pasian in hih bangin ah ei tawh kituak biakinn hoih mahmah khat hong pia hi in ah lungdam mahmah hang. Tua hong sik hong pia i biakpa Pasian i min, a min siangtho i phat hi. Tuni in ah i kikup khop ding, lungngaih khop ding a kong tel Lai Siangtho lungdamna Mate a lian 16 a neu 13 pan hong sim ding. Hih a neu 18 le 19 na i vekpi in ah sim khawm pan ding ni. Hih sawngpi tungah vantung Hallelujah, hallelujah. Topa kammal sim mimal khat ciat i biakpa Pasian thupha hong pia ta hen. Topa Jesu hih leitung ah nasep hong kipat ciangin ah na lamdang tuamtuam bawlin, Kana mopuai ah na lamdang bawlin, mi 5000te an vakin, 4000te an vakin, natna namkim damsak in ah nungzui 12te a kipan mihon tampi takte in a nung a zuih khit uh ciangin ah Jesu in a nungzui 12te kiangah, mite in Mihing Tapa kei kua hong ci uh ahi hiam, ci-in na na dong hi. Nungzuite in amaute in ah pawlkhat in tuiphumpa Johan hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Jeremiah ahi kei leh kamsang khat peuhpeuh hi ding hi hong ci uh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, tua hi leh note in kei kua hong ci na hi uh hiam, ci-in a dot ciangin Simon Peter in, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrih na hi hi, ci-in a dawng hi. Amen. Tuni in tapidaw i suah zawh kum tampi tak hong pai kha ding hi. I pu i pa khang a zong hi kha ding hi, i nu i pa khang pan zong hi kha ding hi, eimah khang mahmah pan zong hi kha ding hi. Gupkhiat lungdamna thu i san zawh kum tampi tak zong pai khin kha ding hi. Ahih kei leh a kha bek zong pai kha ding hi. ZCC Columbus pawlpi ah i kihel zawh kum 7 zong hi kha ding a, kum 6, kum 5, kum 4, kum 3, kum 2, kum 1, a kha bek zong hi kha ding hi. Tu laitakin hi Pasian i phuhsa pawlpi koici muh na hiam ci-in ah, a neu pen pan a lian pen dong hong kimu leh, hong kidong leh i gen dan tuamtek hong hi thei mai ta hi. Kum 7 val bang Topa'n lam hong lakin hong tonpih in i kikholhkhopna ah i muh dan tuamtek hong hi kha ding hi. Pawlkhatte in ah Sunday school mahmah nuamsa in, pawlkhatte in ah, aw, upa sungah, numei makai sungah, khangno makai sungah kikholhkhop a nuamsa in, pawlkhatte in ah praise and worship, pawlkhatte in ah choir a sakna, pawlkhatte in ah hih a lo a pi nasem a nuam ahi zongin, an lui, an kuang sem ci ahi zongin ah, pawlkhatte in ah Sani ni, Sani ni masa, kha thak thupha kawm a nuamsa ing ci zong, pawlkhatte in ah, hih ZCC Columbus pawlpi ka tun a kipan in ah, nidang a kum tampi tak ka zong satsa, ka nu Sia Za Lo Kham theipui theitep le muam a kipan, aw, kunza khaini sada kunphote nusia zo in ci ahi zongin ah, pawlkhatte in ah hih ZCC Columbus pawlpi ah ka kihel a kipan ka kha tha mahmah suakta in ah, Hallelujah, praise the Lord ci in ah lam ziahziah zo in ci ahi zongin ah, khat le khat i gen dan kibang lo khat hi. Pawlkhatte in ah hih pawlpi ka om a kipan pen ka innkuan sung ka nupa sung zong nuam ngiat in ah, ci ahi zong i gen dan kibang lo khat hi. Kimkhatte leuleu in ah, hih pawlpi ka om sung a kipan kigensiat tam sang cin om khat hi. Pawlkhatte in ah i leh pawlpi bup 99.99 nasep ngahna pen hi ZCC Columbus pawlpi sung na om kha ding i ci lo gen kha ding hi. Nupi mawtaw hawl tam pen mun na mun hi kha ding hi, ci kha ding hi. Pa Peter ngen na bel om lo. I gen dan kibang lo. Te na te. Bang bang i gen zongin Topa i pawlpi thupha hong pia hi. Amen. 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 Halleluiah. Topa nong tonpih hi. Topa nong tonpih. I gen thei del mah bangin Pasian in hih ZCC Columbus pawlpi pen phut in ah kitangsamsa ahih manin ah ei teng li le hong kaikhawm in. Kei bang pen Kawlgam a kipan in ah sangkah lambu sem Pasian nasem ding cih peuhmah ka mang zong man ngei kei lo. Lai Siangtho sangkah leng man ngei kei lo. Topan kitangsak. Columbus hong puakna, hong paisakna a hang zong pen ka nupa uh a sushi sai, Niku company te na sushi sai nen to un cia hong pai to hi na. Mangin zong kiman kei zong kingaihsun. Topan hong hei linglen, hei linglen. A kitai thei vet lo ding a, Pasian i deihna nial thei vet lo ding a Topan ah hong zang mawk lo te na te. Tua hong zang i biakpa Pasian minthanna bang le na tangtawn tung ta hen. Upa semte le ngaihsut le ei le kingen le nuam mi thu ngen tak ciang kisang khial te tam ngen kei ni. Kum 7 sungah upa semte ngaihsun le inn lamah om le hang, Malaysia om le hang, mi bangzah biakinn i tung a tungte i hi teh. Te nang te Topa nong sak tun pen pawlpi upate bang pen lamdang Topa nong lamdang lamdang khamtheih kun thih peuhmah a kisuk a lo lo sin pumpi siangtho Topa nong sak hi. Lamdang. Hih pawlpi lut ma in e, nong tun ma uh in e le a kisuk a mi. 2008 kum in ah dena sumpiak thunget hong nei Pa Cin Pu Bi tawh nitak holim khawm in Cin Pu pawlpi sungah khangcingsa pasal khamtheih guihtheih subel lo kua teng om hiam khut me kua ni ka cih leh kei nang beitang an hong liau thei pen tun Topan thupha hong pia hi. Amen. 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 Mite bangbang i en zong in mite bangbang a ci sa. I pawlpi Topan thupha hong pia. Numei makaite le khangno makaite, Sunday school makaite, men ministry te, pawlpi mi u le nau a kom peuhmah. Tu tong i kem sung mahmah tawmvei sung group sung ka kihel veve nupi thu mi a khamtheih guihtheih ka nusia ding hi ka khensat hi ci. Halleluiah. Kum tampi tak a nusia uh pen ka khensat hi. Tena te. Topa in zang hi. 2010 kum in ah sawm a khat manman a piak kua teng ci-in ah sayen ka gol leh, tua kum a pawlpi secretary pu in zong sawm a khat na pia lo hi. Meeting sungah kinial pah kul hi. Tun sawm a khat pen za lakah 95 bangin pia hi te na. Topa i hoihna mu in ah, Topa i hong itna mu in, Topa i hong cinopkhiatna mu in, hih sawm a khat pen Pasian neihsa hi, sum pen lo ding hi cih pen tel sitset ding hi manin, kigengen zong kul lo in ah, tua pa nungta Pasian i sungah mimal kim ah, nupi papi, nungak tangval, kuamah peuhpi lungtang sungah hong nungta ahih manin ah, na hong sem ta ahih manin, sawm a khat peuhmah pen piak loh ding hi thei nawn lo ci lungsim Topa in hong guan hi. Tua ahih manin ah nasep pen tuma kum 4 kum 5 lai-in ah interview mi 10 pai leng khat le nih bekin nasem kei ngah. Tun pen nasep kihong zia mi ling kisam ta hi. Amen. Khut beng lai ni, khut beng lai ni. Nidang in ah nai khat pen 8 nong tawh lut ding haksa mahmah. Tun 13 le hamu pen kihut nawn tak lo hi. Zol, zol pia na mai. Benefit bang pen 401(k) insurance i pian paisuk daudau. Topan thupha hong pia hi uh te na. Topan thupha hong pia. Malaysia pan hong kitun be, kitun bebe in ah, Pasian lamdang thupha hong pia in ah, la lam ahi zongin ah, music lam ahi zongin, makaihna lam ahi zongin, Pasian thu nungta theihna lam ahi zongin ah, a tuamtuam, a nuansiamna ahi zong, a tuamtuam, kibatna talent tuamtuam hong Pasian hong puak in ah, tun a lamdang takin ah, tunai na mah hong zin siate nangawn in, na Sunday school kimakaih zia mahmah etteh tak ci mah hong hi. Na praise and worship mahmah pen suakta lua hi teh. En hoih lua hi teh. No i praise and worship sungah kihel khak ding bek nangawn zong lunggulhna tawh no kiang zin huai hi hong kici ta ni a lo teh. Amen. State dang pan a hong zinte in ah, a lamdang in ah, Ohio State pen hong lut ding ciang in ah, singkung lopate eng dildil in ah, ten lo huai mah, na apartment te zong pen mun dangte sang tawm man zaw ci in ah, a sung en leng zong pen zai in ah siangtho ci zong in ah, hong pat pha lo in ah, a kiphat phial hi zong in ah, kei zong i lungkim pah la lei hong kiphat tak ciang maw. Amau kiang mah pai leng, amau gen mah bang pai na, amau pen neu kiukiau in ah, i pen no ko kiang ah zang a bang nangte a tam ci leng amau tul kim ke pon a man thei. Bawng pawi pawi pai ciang maw, gospel pawi pai ciang in ah, bang bang in ah Topa in thupha hong piakna thu, ei le a kiphat hi khang in ah, Topa kum 7 sung Topa in lak tona thu, teci a pan hi. Tua ahih manin ah, ute naute, 2009 kum in Zomi World Cup Florida ka pai uh leh, Atlanta te tawh bawlung kisui in ah, a ngei pan a mi pawlkhat in, "Ei, nen bo, nen bo, Pidawta le Tungzang kisui ding hi," ci mawk hi. Ei, sanggam mai kot pan pau keu na hehpihna tawh, Columbus team pen Pidawta team hi lo hi. Atlanta team pen Tungzang team hi lo hi, a ci na khawl pah hi. Tua mah bangin Tulsa bang pen 1000 sung ei leite tam hei lei khua kici in ah, Chicago bang zong pen Laituite tam in Laitui khua kici in ah, kibulh ziauziau hi. Zomite pen i picin lo lai hi. Tua ahih manin ah ZCC Columbus pawlpi sungah zong kha gilo in ah hong sem in, tua bang dan kam khawng zong a gin tak ciang kha i telsiam ding cih tua Jesu min tawh thum nuam ing. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. Bang hang hiam cih leh pawlpi cih pen khua le tui tawh kisai lo hi. Beh le phung tawh zong kisai lo hi. I awkai zong kisai lo hi, ute naute. Zomite i kampau nupa i picin nai loh hang bek hi na. Pasian i phuksa pawlpi ah ZCC Columbus pawlpi pen nidang in ah i kipat cil in ah, mitin khawng tawh leng ko inn lamah tuiphum dan kici in ah, ko inn lamah UPC dan kici, ko inn lamah EBC dan, ko inn lamah EFC dan, ko inn lamah AG dan, ko inn lamah RC dan kici in ah, damdam a i gaigana lungsimte Topa in ah tawh le damdam in hong kiamsak in. Tu in ah bangzah tan lawm, bangzah tan limci, bangzah tan namtui hiam? Khazih thu bek kigen ta hi. Amen. Lai Siangtho sungah tua min kivawh pawlpi minte om lo hi te. America a khangto pen non-denomination church, Christian church, Christian fellowship pen a khang pen ahi. Pawlpi gaigana min vawh pawlpite pen nidang dan ah khang nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh khangthakte lungtang sungah tua gaigana lungtang om nawn lo in ah, kipawlkhawm a Khazih sungah nasep khop ta lungtang pen khangthakte in ah tuate hong nei ta uh hi. Tua ahih manin nu le pate zong tuate a nusia zo ding in ah Jesu min tawh kong thum nuam hi. Topa in gualzawhpih ta hen. Lai Siangtho deihna tawh zong kituak ahih manin tuni in ah Zomi Christian Church cih aw kai tomtom ta se mah le kamphen kul lo, tua ka pau a kitel Zomite, i pu i pate in ah aw cin noi pan a om Zomite a cih mah bangin ah ei Zomite Pasian thu mite, a nungzui mite kipawlkhawm a, Pasian i hong phuhsa ZCC Columbus pawlpi kum 70 a ci ni in ah, lungdam i ko ni in ah, Topa in a thakin a thupha hong pia mate teci a pang ka hi zaw hi. Mimal khat ciat Topa in thupha hong pia hen. I Lai Siangtho sungah en suk lehang, tua ciang Jesu in ama kiangah, Jonah tapa Simon aw, hoih mahmah hi. Hih thu leitung pilna tawh na theih tawm hi lo a, vantungah a om ka Pa in nangma tungah hong hilh ahi hi. Ken kong gen in ah, nang pen suangnel cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawnin zo zo ngei lo ding hi. Vantung ki-ukna sung lutna dingin tawhtangte nangma tungah ka hong pia ding a, hih leitungah hoih lo na cihte vantungah zong a hoih lo hi ding a, hih leitungah hoih hi na cihte vantungah zong a hoih hi ding hi, a ci hi. Amen. Peter cih pen suang, rock. Rock a cih pen Hebia kam in ah kohar ci-in ah, a khiatna tak pen sapkhiat mihonte cihna hi. Lungdamna bul 4 sungah Mate in ah church cih kammal na zang in ah, hih church cih pen hih a building pi a gen om hi lo. A sunga sapkhiat thu-um mite, mihonpite a gen nopna ahi. Peter in ah, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrih na hi hi, ci-a amah i confession, amah i kipiakkhiatna, amah i pulakkhiatna pen Jesu in deih ahih manin ah, thakhat thu in ah aman kipsakna na nei in ah, hih suangpi tungah, hih suangpi ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawnin zo zo ngei nawn lo ding hi, na ci pah hi. Tenate, a pawlpi a gen nuam hi lo a, a building a gen nuam lo, a mipite a gen nuam hi. Tua leh mipite pen Lai Siangtho in ah bang tawh na gente lai hiam cih leh, Khazih pumpi ci. Korin masa lian 12 neu 27 le a lian 6 a neu 15. Note in ah Khazih pumpi a tuamtuamte na hi uh hi ci. A lu, a bil, a khut, a khe, a gil, tuamtuam tek na hi uh hi ci. Tua ahih manin ah Pasian in ah hih pawlpi a sapkhiat mihonte pen kibatna tuamtuam om mai ve. Tun kei bang khi dang tumsak ve aw, khi thum tawh hi an. Tua ba thei. Sawl lu sak ve ua, a tawp dong aw tun lo ding. Kibah le le. Maw. Ahi hang, la siamte pen hi mahmah lo. Luang kelkel hi ve. Tua hi man la siamte na, Pasian i piak la siamna talent a neite pen nangmah tawh phatna mah hi. Pasian in ah thugen dingte, makai dingte, a sem a bawl dingte, music lam, electronic lam, ahih kei leh a tuamtuam kivakna a nuan lam maw, ahih kei leh decoration i khawngte bang pen bel sum a ciau ding hi leh tawm bei ding hi lo. Hih bang a kivakna tuamtuam a nei mi honpite pen Pasian in ah hong sakkhiat hi lo te na, hong sakkhiat. Khazih pumpi. A lutang om mah bang a, mit om a, bil om a, nak om a, khut le khe om in ah, hih teng a kigawm pen pumpi kici hi. Tua hi mah bangin ah, leitung hih i mihing i nunzia mahmah ahi zongin i kha nuntakna dan zong khat le khat i leh lo, kikimen lo hi. Pawlkhatte hi leh lungsim manlang mahmah hi. Pawlkhatte hi leh pen lungsim zekai hi. Pawlkhatte hi leh pen kampau le pau zalzal, kei mah pen a pau zalzal thei lo pawl hi. Kingaklah mahmah hi ve. Ka cih kal lo ten kam li kam nga ngen man. Pawlkhatte leuleu pen kha thu en leng pen le advance mahmah in ah, kha tawh kidia ding, kha tawh, kha la sa ding, lam dia ding, praise and worship ding, khut le khe, Pasian pia ding, khut le khe bang ding ai ta dia, ci na lop mahmah in, khuavul vei le tak kai ta le, gilkial ta le, gilkial tung phawk man lo nuamsa lua. Thu ngen, thu ngen, thu ngen lua, thu ngen, thu ngen. Pawlkhatte le phatna la sa, aw bang heu, tui dawn, tun zo dang thei man tawh la, sa su ta dan tawh. Pawlkhatte drum sa, sa drum sa, sa keyboard tum na, keyboard tum na nuamsa lua. Pawlkhatte leuleu pen a dan khat tuam khat in a, a khe pe mu tawh a tal leuleu a hot mahmah hi ta. A khut a bel leuleu a hot mahmah hi ta. Mite lama, mite mai-a kiakan. Ta nasia mahmah hi ta. Pawlkhatte biakinn nun limlim lo la, ama lim lo la, nasia mahmah hi ta. Tua hi leh i level kibang lo. Pawlkhatte pen bel i kha nuntakna kibang lo ta. Ka pa dam lai na inn lamah ka neu tu ka thei khat hi. Ngetpia ling bel bel ci ki ling ki. Inn lamah pen siau dong kinei lo khol lo i ciang a. A ngang thang uh. Ngang khual cin thang in. Thong no pa. Tuisia le zuhang thawl lang hong ci le dan pai pai mang ni. Thang aw. Ka si leu si ka tham ning na. Ne lo ding ci maw. Tua zah liang a man. A ngaihsun ni maw. Maw. Kim khat ten tua bangin a. Khan tang a. Gu kia ki na. Khan tang a. Bang ci le advance mah ci ni. Ka pa phat kai piang zong. Kim khat te leuleu pen. Korea bang dia, dia pen. Upate khawng siate khawng bia khawng dong ngilngil la lai. Meeting tak ciang a i sut nuam ni ci. Soju ci na amau ei a dan a, i Zo zu dan a ngaihsut ina. Dawn het na mei bang bel soju dawn lo om lo ina. Ahi hang amau active Christian a cihte bel i sak kei Christian pawh bang mawk hi. USA gam a om Zomi pawlpi pawlkhatte zong kikhop man tak ciang a tawldam nang ci ina. An buk khawng ah a kihi a dia cih khawng na tawh kilai nek khawmna val khawng pa mah i sai na kai khawng kik cih khawng zong. Za khiau liau mai le. Pawlpi kipat tungin zong tua bang a. Na tawh. Tua dan diaudiau zong om a. A min a pom zong ngen se dan ni na. Ai zong thungetna ap sai man pai ni ci le bel. Pasian hehpihna tawh bang ni a ngam sam lo na. Topa thupha hong pia na, tu ciangciang a. Tute pawh it la lo in Topa thupha hong pia hi. Pawlkhatte pen biakinn sung lut ding ta, la pek pen le. Biakinn sung lut ding pawlkhatte le lo. Lasa ding maw, lungdam kohnate ci pang ding maw, guitar tum ding maw, solo sa ding maw, praise and worship ding maw, thei den nawn khang in a. Kisuang veve sam in a, lungdam ka tai ni, taka kam khuak kei, hak kei lian, pai suk. Ci khawng zong in a. Zongthanna tampi tak a nusia zo lo, tampi tak om hi a. Ahi zongin Topa'n thupha hong pia in a. Tampi tak man nusia zo ta hi. Amen. I tan kibang lo, i tan kibang lo. Pawlkhatte pen zin a nei nei tak ciang pen lawm mah man te tan mang kai in dei lo khong mang lai nai kei na. Pawlkhatte leuleu in a om in na lo leu na lo leu leu in a. I deihsak mahmah teng pai ta maw cin la leu ta leu pai het lo in a. I lawp tan kibang het lo. Ei bang deihsak mahmah in a. Hong sep ta leng aw ta cin a. Hong pai ni ngei ci hang dawk mahmah lo ci zong om leu maw. Ci lomna tua i din i tan kibang. Tua man Khazih pumpi pen i a luzang pan a khetul dong hi na. I thahat dan kibang peuh. I gen thei zel mah pan tuni na tua bang dan na bang bang na hi zong lungsim ngaihsutna aw mi bang in a pau na a si kibang lo thugen siam lo na hi zong bangmah talent na nei kei bang hong pai pai. Kha thu ei le pumpi siangthona na hi zongin sawmna khat na piak zo kei le pumawh kei pai pai na kizo nai kei pai. Khamthei guihthei zu le sate pen muang na nusiat zo nai kei lo pai in. Topa ni khat ni ciang lawng ding hi. Amen. Ka ci mawkmawk hi lo hi. Ya, ka tupa pa khai le. Hong tun tung a pen lai pian la a hoi kai. Topa Kha Siangtho in tu tung pen pen hong tun na. Gup ken na na tu sang na tui kipum tai. Halleluiah. Lawp luai cia pawlpi mawtaw bang pen a bel a sun ta zan ta hawl nuam hi ta hi kipek kei lo. A hawl khua ding ei tu tu kham i deihsak luai na khat tui na hong ci ngiat kha le ci dektak ina. A yang ta bang ci deuh om sam kei na. Cihnopna hi lungdamna thu a sang luat tak ci lawp luai hi ta hi a hun nei khempeuh Topa hi. Tuni a Topa lamdang. A beisa na lo sem mai, sam lo kah mai. Tuna. Toyota Camry 2023. Thak siset ka Topa'n pia hi. A lamdang Topa na. Topa ye pen zekai na lo, manlang na lo, lo hai. Tua manin a. Khazih pumpi di le manin a. Kisuan zong kul lo, zum zong kul lo. Khat le khat zong ki-en neu zong kul lo, ki-etpi zong kul lo, a kibang hi. Pasian a kibang hong piansak hi lo. Buai ngah ta le, ngah ta kei ta le. Pasian a kibang hong gupkhiat hi. Mawh nei vive hiam hi. Kisimmawh kul kei, Kawl la khang ta le, khang tuk a khang ta le, khang ta le. Maw. Khat le. Thanemna zong lo. Pai, pai. Kikhawm lamtang, kikhawm lamtang pawlpi mi. Bang hangin a ci ngam ka hiam? Topa ni khat ni ciang lawng lamtang nei hi. Topa hong zawhpih ding hi. Lungkia kei, pai len, pai len. Tuni na Peter zui na ci mah khan. Nang pen a nungta Pasian Tapa Khrih na hi a ci mah khan. Gupkhiat lungdamna na kitel nai kei leh, lungnuam khamuanna na nei nai kei leh, pai limlim, pai limlim. Ki-ap in. Topa kammal in ci lungsim takpi tawh Pasian a zong mi mu ding hi ci. Amen. Hong pai limlim, pai limlim. Topa nang pen a vantung ngam na tun dong na tavuan la hi. Amen. Telsian na Topa nang pang pia hi. Kha Siangtho tenna biakinn ci le lo i pumpi. Mi khat pen Kha Siangtho pen tenna biakinn a suksiat leh Ken ka susia ding hi ci. Bang hang hiam cih leh na pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinn ahi hi ci. A siangtho a na bawl ding ahi hi ci. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Kha Siangtho tenna biakinn pen nang a hi lo hi. Hong kilei khinsa hi, a sisan tawh hong kilei khinsa hi. Tua ahih manin ah, ute naute, America zong hun lo pha lo in ah kisi thei lua hi, kisi thei lua hi. America gam ah Zomite DUI ci-in ah zukham vai khawng tawh mawtaw hawl in ah, device tuamtuam mawtaw sungah koih in ah, a nging kaukau cih mah tuamtuam, mut cih mah tuamtuam om in ah, i muh ngei loh sepban tamtak kizang hi. Pasian in ah tua bang dan Columbus ZCC pawlpi hong omsak nai lo ahih manin ah, Topa tung lungdam mahmah. Tua pen Pasian a sisan tawh hong leisa i pumpi hong suksiat ma in ah, a hun lak in Topa kiang zuan ni. Lunghimawh ken. Na nusiat lai ding lunghimawh ken. Kum 7 sung Topa in na lamdang sem khin hi. Nang zong Topa in hong zawhpih ding hi. Ci i cih pen leitung ci i cih pen al ding hi. Alna bei leh pai a sih dan ding bek om hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen ci bang al ding a Topa in hong deih hi. Mualdawhna kivak mei bangin ah a tang ding a hong deih hi na, lawh a kikhuk ding a hong deih hi lo hi. Bang a ta mei tang le lawh khuk le na tua mei tang na bang kimu lo hi. Tua ahih manin ah inn lam pan zong, banlih pan zong, gam nihna pan ah Pasian in hong piak pilna siamnate, Pasian in phuhsa pawlpi ah it sian zang khia zia ni. Topa in ama gam le minam a ding hong zang nuam hi, ute naute. Tuni in ah Pasian hong piak siamna, na kivaknate it si in ah, it si in ah na zat khiat kei leh Pasian a bang hun bang hun ci-in hong lakkhiatsak thei hi. Na la siamna maw, khita tum siamna maw, makai siamna maw, thugen siamna maw, thunget siamna maw, nungzui siamna maw, a nuan siamna maw, mawtaw bawl siamna maw, cina ve siamna maw, Pasian talent tampi tak le Kha Siangtho letsong tampi tak mihing khat le khat hong piak kibang. Tuate ama gam le lei a ding a pawlpi a ding zang nuam hi. It ken. Na it leh Pasian in a cing muzui hong laksak thei. A kiselna khat hi. Thuciam Lui hun lai a kisel, a ki-imcip thu ci Efesa Lai Siangtho sungah. Tua a ki-imcip thu pen bang hiam cih leh, Jesu hong suah lungdamna, Jesu nang le kei tang dingin ah Calvary singlamteh sihna hong thuak in ah, tua Jesu a um mi khempeuh, Judah mi, Gentile mi, Levi mi ci om nawn lo in ah, tua Jesu hong puak lungdamna hangin ah pumkhat suakin hamphatna a kibang, gupkhiatna a kibang a i ngah khop theih nading Pasian i geelna tua in ah thusim hi. Amen. Amen. Tua thusimte a len ding kua hiam cih leh, minam kideidan lo, pau le ham kideidan lo, mibok mikang kideidan lo, beh le phung, u le nau kideidan lo, khua le tui kideidan lo, sandan pomdan kideidan lo, na Khazih bek mah nambat khat a koih in ah kigawm khawm a sapkhiat mihonpite ci pen church hi, pawlpi hi. Tua pawlpi pen Khazih in ah, "I will build my church on the rock," ci. Maw, on the rock a ci, tua kigawm khawm tua sapkhiat pawlpi, ei teng lili ei tungah Pasian in ama pawlpi phut nuam hi. Amen. Amen. Tunin tua i kipiakkhiatna zahzah Pasian in ah hih pawlpi hong zang nuam hi. It sin lo ding hi. It sin lo ding hi. Telsiam in Topa'n thupha hong pia hi. Jesu i mo. Jesu pen amah mopa hi, ei pen a mote hi. Tua ahih manin ah Jesu pen siangtho ahih manin aman a siangtho bek zi dingin ah la kha ding hi. A mo dingin la kha ding hi. Tua ahih manin a beisa kum 7 sung i siangtho zo lo, zawh lo nate nusia in siangtho nuntakna i neih zawh nadingah hanciam ding hi hang. Kum 7 cin lungdam ko ni inah khensatna nei ding hi hang. Topa Kha Siangtho in zawhpih ding hi. Amen. Pawlpi thubulphuh hi. Lungdamna Matthai 28, a neu 18 panin 20 en leng, ei pen Pasian sawltakte hi a, note pai un a mi khempeuh keima nungzui mi na suaksak un. Tua note a cih pen kuate hiam cih inah sapkhiat mihonpite, ZCC Columbus pawlpi mite hi a. Amen. Tuni inah na tha le na ngal pai ding maw? Na sum na pai pai ding maw? Na neihsa na lamsa pai ding maw? Nang na kei hong sawl hi tuni inah. Na hih theihna mun pan ma pangin, i hih theihna bang ciat Pasian hong piak, i talent, i kivakna sungkhia inah na sem khawm ding inah Topa nang le kei hong sawl hi. Tua ahih manin ah kum 7 hong tonpih Pasian inah nang le kei hong sawl hi. Tua pen the greatest commission, a lian pen, a sang pen thuvaikhakna hi, sawlna hi. Siapa bek hi lo, upate bek hi lo, numei makai, Sunday school, khangno, men ministry bek hi lo. Topa in thupha hong piak a ahih leh kum thak ciang ah E&M ci, Evangelism and Mission ci khat zong department phuan lai ding a, mailam ah Topa na khut kilen khawm a na i sem zawh semsem nading a, a beisa kum 7 sunga i thanemnate gawmkhawmin, Pasian hong piak i thahatnate gawmkhawmin, kuan kivakna nei, kuan na Kha Siangtho letsong bangteng mah ci-in ah kaikhawm in ah Topa na sem khawm ding hi. Topa nang le kei sawl hi. Kiphal ni, kipia ni. I lungsim khempeuh sungkhawm ni. Topa na kum 7 ciang hong zawhpih in ah, a lamdang kha khanlawhna hong pia hi. Lungsim khanlawhna zong pia hi. Pumpi sianthona zong pia hi. Pasian thu upna muanna sungah zong thu khak zong semsemna hong pia hi. Topa nang tonpih hi. Tua hong tonpih Topa in minthanna vangliatna tang tawntung ta hen. Sapkhiat mihonpi, ZCC Columbus pawlpi mite, i Topa i sawlna lungdam takin sang in ah tha sang khawm ni. Topa mimal khat ciat thupha pia hen. Amen.